the age of 24 years ni. Mẹ ma sẹ emwa eso ne ọ mwẹ ye vbe agbọn. Ẹmwata Osanobua. Ohan, I wa danmwehọ ẹban, ameve na wa ladian vbe aro mwẹ. Owa ne ọ bọ vbe egbe ovbi ọkhan, vbe ọ na werriegbe miẹn igho ne ọ ya be egbe ọnii. Hey! Ọnii na, ne irẹn si kpaegbe mwẹ owa. Irẹn ne ọ si ọmwa kpaegbe nian, irẹn na mu ọghe irẹn khin. Ẹ i te gualọ na, I ma save ọna video. Ovbi iye mwẹ. Ah. Ovbi iye mwẹ. I wi ebo, ọmwa nọ ta gha viọ, ọ na viọ word wẹ, word wẹ de. Ọwọ tie, ebo, emwa na guan, ọwọ tie miẹn wẹ, e picture ni, e ma ghi bẹghe vbe ipalo. Ehian na wẹ ta khian owa ni. Ọ gha viẹ nẹ wẹ dare. Enu wẹ na wẹ Esther. Esther dobọ bẹghe wa khian owa nẹ guan na because of ọghẹ. Ẹguan, ọ ghi ma biẹ. Aguan levbi na ya rrie emuẹ, ohun wa bi. Ohun wa bi. Ọ wẹ ne ọ wa khian na wa rẹn na ye. Ne ọ wa khian oghian na ye wa. Ko vbe ẹghẹ ni. Ma te vbe a ọkpa vbe ẹghẹ ni ghi iran kie owa vbe ko. A ọnii a ka khian, ada na ikhian nọkhua. Mini wa khian ni nẹ yan. Ada na ikhian nọkhua. They not support na ka khian, ẹ na ma ebo fo nọ rre ko. Ada na fi Isago nẹ bọ wẹ, ọ mi na. Ẹdẹ ne ba gua di Esther life, social media, ẹdẹ ne life ẹ fu. Ẹdẹrriọ. Wa ne musician fẹ ya ye police arrest, a nọ, ẹ ba gua Esther ru wẹ na. Ọ ma kue ni mi ni arọkpa ma vbe do. Ẹ o, e ba gua vbe dẹdẹ mwẹ ọmwa ne ọ ya ru erha. Ọmwa ne ọ ya ru iye, a gha kan gba khian ọmwa ọ na ye mwẹ, ọmwa. Ẹ o, ọ kan gba khian, iye ni a ba guọlọ ẹre. Yes, iye nọ. A na ka kan iye o. Ẹ, ọni iye ne ọ biẹ, iye ne ọ biẹ, iran ẹ ba kan. Iye ne ọ zẹ vbe ore, ẹ ba kan. Ọ na gele ya. My God. Hey, Japo. Hey. Iye Oba wo ma ṣe o. Ah! Ọ da vbe ba gua khian owa ni, ọ da vbe. Da vbe. Iye. Ọ da vbe, ọ da vbe. Owa na ghi ẹ ba. Owa mu khian. Owa mu khian. Sago nẹ bọ. Osanobua gu mwẹ khian emwi ne mwẹ. Mẹ na lu emwi kẹ mẹ, a wẹ ne mẹ khian, mẹ khian, ne a ya khian iya nọ ma. Ẹ o, iye ne wa ta mi ma vbe ẹghẹ ni. Ọ wu gha, u na suẹn khian ne emwi wẹ nẹ. Ọ wẹ du khian khian nọ khian. Ah. Hey, egu ma na rrie nian, baba, Osanobua ne u gie rhie igho ne Edward ne ọ ya bọ ghẹ fo la ọ. Baba, ekene egu ma na, Edward a na miẹn igho ne ọ ya bọ ghẹ fo, ẹ gie vbe evba asọn, ẹ gie vbe evba avan. Isẹ o. Gie tuẹ ki ne ọ miẹn okpe vbọ ne ọ bọ ghẹ fo, irẹn wẹ obọ ẹnẹ vbe uwu egbe, but ne ọ bọ fo, Osanobua. Ẹdẹ ne ọ Thank you for the gift. Ọmọ ya ẹfẹfẹ. Isẹ. Uhunmwu okpia, uhunmwu okhuo. Uhunmwu ọmọ obọ. Uhunmwu widow ya ne ọ rre ota agbọn na. Hey. Wa do rhie igho ne girl na ne ọ ya bu uwa ẹfo ne. Ẹ ma ta nọ, a ghi mwẹ story na wa gberra vbe odukhunmwu. E ba gua khian owa ghẹ a. Iye, nene emwi khian nẹ. Ovbi ẹvbo a rrie ovbi ẹvbo da. Ọ gha, I ma sure khian ọnrẹn, I ma sure oghe nọ. Because ẹ khian wa, ọ ma si Morocco ni, a te vbe si Morocco. Ọ wa mu egbe owa ni khian, vbe miẹn arhuẹn ọkpa ne ọ tama nọ. Wẹ ma na ni muẹ, wẹ ma na ni muẹ ladian na siẹ. Wẹ nọ si wo owa, ọ ma mu ladian. Ke o baba, ma vbe Mama, Morocco na. Iran vbe ma vbe ne a si ba Morocco. E blue rre evba. Iran ye na, avbe iran gha ba blo blo rre evba, e blo blo iran wa wẹ blo. Morocco, wẹ ye Morocco ya si ẹre na zu wẹ o. Iran rhie emwi ba ẹre. Emwi ne ọ rre oko, ẹ o. Hey! Different, different one ghi rrọọ. Dọmọ ne emwi ne ọ gha gbe vbe sunu da vbe ẹghẹ ni, owa ma gbe pa, owa ma gbe gha nọ, na akobẹ na ya si wan wẹ iran nọ mu owa hin. Irẹn na vbe tobọ iye vbe ladian wẹ, iran khian ọghe irẹn, irẹn khian, irẹn ma khian ọghe ọmwa. Hey! Owa ma gbe. Baba. Osanobua, emwi ne I yo wiẹ ya khuan, ẹgun mwẹ viọ khian. I gha sẹ a ye mọtọ. Ọ vbe okhuo gbo nọ o. I gha vbe obọ vbe owẹ ya sẹ a ye iran otọ vbe eni Jesu ne ọ biẹn. My sister, di na vbe khian owa mwẹ, ọghe mwẹ khian ma khian ọghe rre. Cause emwa eso owa bun na khian. Owa eso rọ ne family sinmwi. Na a ya rhie ne ọ dẹrẹ khian owa ni. Na ni iran vbe ọvbokhan je. Ẹhẹn. Ma understand, emwa eso rọ ne ọ khian owa. Iran mwẹ reason iran na khian owa ghe iran. Esther kẹ ya disguagua ewu ma na. Mama, u wa vbe believe Ebagua ọ toast nọ. U believe Ebagua toast nọ ya ẹ. U believe Ebagua ebe ma vbe tie Esther na. Ọ no rio, ọ no, rhie obọ ye ukpo ne egbe ma sẹ vbe Ẹdo. Lahọ, baba gie a. U believe, ma na khian ọghẹghẹ, vbe ma na ghe bi isan ka so ni ba. Da na ya go yi. Yọ khian emwi, ọghọghẹ khian owa ma gbe. Ọghọ vbe khian na yan. Enọ ghi di ima na wẹ emwi ne ọ ye gbe ọvbokhan bọ. Ene owa ma gbe mwẹ ne ọ bun, ọ na mu khian vbọ. Ọ ma Ọnọ na mẹ, ẹmwẹ nọ ye. Ọ na lọ ba, ọ na do, ọ na, ọ ni a mwẹ high post vbe Nigeria, ọ na ya khian owa. Ọni ovbi ọkhan ne ọ ma sẹ ne ọ gbe uko gie uwu. Ovbi ọkhan ne ọ ma sẹ ne ọ zẹ uko akpata azẹ. Afianma gbẹ ne bi o. Afianma gbẹ ne bi o. Emianmwẹ afianma. U ma sẹ ne ọ gbe uko akpata, u na ya zọ, emianmwẹ afianma gbẹ. Emianmwẹ afianma. Ọ ya jẹ ẹrinmwi. Iye mwẹ ne ọ rre ẹrinmwi ghẹ vbiẹ o. Iye mwẹ. Eba gua khian owa. Ọ je vbe ẹghẹ ni ne my late husband na rre agbọn. Ee, ẹ wọ ni wọ ye. E story na, ọ te sunu da ma. E tenant ọkpa na do mu store vbe owa ima. A wa rre Japan. Ehun dan. Ọ na wa bẹ sẹ ọdafẹn mwẹ wẹ ne ọ khian owa, ne ọ khian obọ ne church ye ne irẹn. Ọ respect ni ye mwẹ ne ọ tie, ọ na wa tie mwẹ, ọ wẹ ọ tie iran mu owa khian, I na, na ne iran rre ne ọ ba mẹ. I na tama ima ni, I na wẹ lare, u gha do owa ni, I na u na yin owa ni ruẹn wẹ, ẹ i mẹ, ọ ọvbokhan rẹn. I na gele threaten ẹre ne egbe a ghe ya vbiẹ. I na tie ọdafẹn mwẹ ne ọ rre na gele ru ẹre ne egbe a ghe ya vbiẹ na kpogho ne ọ khuẹ na rre jọ ihue. Wa mu owa khian. Okay. Wẹ ne igho na dọtọ vbe New Benin, I na gele ro vbiẹ vbe ne egbe a ghe ya vbiẹ. I na te ne egbe yan rẹn. Erriọ erha uwẹ mu ẹn khian na mu ne uwẹ. Despite gu bọjọ vbe iyeke. Ọ na ihu mu ẹn. Ọ i wa, I na i wa sẹ Nigeria, I na wa de get quick notice. I na gbọn, gbọn, gbọn. La wo wo, wa kpa. Because a di ọmwa wa ya rrie amwa wa wa. Uwa mu owa ma ẹse. A wa do do owa. Ẹgẹgẹ erha uwẹ miẹn gha dọ ẹwẹ na dia. A wa mwẹ ya ban ne ọ ma ya khian. Ọ te mu ẹn khian. Ọ gha okhuo ne guan rrie vbe ẹghẹ ni. Owa ni. Vbene iran miẹn mu ẹn yọ na nian, ọ gha ghe san iran ya fi ẹfua vbe iyoko wẹ. Ẹ na, erha izi khian ye vbe ọ khian ma nẹ ghẹ, ne ọ ye mu eku ibiẹka, erriọ khian ye. Dede na khin na ghe dede. Ne ọ ye mu ibiẹka, erriọ khian ye, emwa ni like ekia gbe. Dede. Dede na khin na. Ne ọ ye fi obọ ye unu ọban ni san ne ovbi ọkhan kherhe. Eba gua han ẹn to wan o, eba gua han ẹn to wan. Ohẹn eba gua to mwẹ, ohẹn ọvbokhan ọ to mwẹ. Iye mwẹ. Ogie ne iran khian gie woman ni ọ to mwẹ o. Ẹ eba gua. Hey! Esther ye ka lọghọ ẹre ẹdẹ kẹkan ma wẹ ẹdẹ ne erha vbe iye wa le miẹn ẹki. Emu ne emu ne vbe irẹn ye rre ukpa vbe ẹdẹ kan, vbe woman ni a khian na suẹn. Hey! Ọmwa ne ọ ka rre owa obọ ẹre, iran khian ya rẹn to owa. I ma sọ, I ma sọ khian. I sọ ọghọ dẹn nọ. Wẹ news. Oh, mama, okay. U vbe rẹn ghi iran khuẹ vbe iwinna? Iran ghi iran khuẹ vbe iwinna. Wẹ okpẹvbo ni, ọghọ ni ghe erha mwẹ ni ghe president. Ọkpa, ya, wẹ, I still believe iran khuẹ, wẹ, because eni, ẹ rhunmwuda na a khian owa. Ọ wẹ iran zẹgiẹ nẹ. Iran ghe nẹ, a de politics na. Governor ni tẹmwẹ, iwinna ni kpẹ iran bọ. Ọ ye na. A de politics wa khian emwi ya ru emwi, u ghe nẹ, erriọ emwa ni vbe a khian owa ya travel ẹghẹ ni. Iran khian ne uwa, iran ye owa ya mọ mi igho ya travel. Uwa mianmian. Emwa eso iran wi iran, emwa eso ya viẹ big family. Ọ na miẹn iran wa rrie iwinna ni vbe Ẹdo, iran ẹdẹ kpẹ vbe Ẹgbada. Iran bọ ye otọ. Abi ani khin, mẹ mobọ lele okpẹvbo na, abi because ẹguae wa, winna, wẹ ma ni gualọ e trade, ọmwa ne ọ de forward gbe. Ẹguae okpẹvbo to bi yẹn de forward ya, yẹn de straight forward. A ma tọ khian na gualọ ọmwa ne ọ de forward. Emwi wa miẹn ne ọ sunu vbe Ẹdo. Ẹdo ne iran wẹ na rrie eki na, vbe ne iran wẹ emwi, yẹn rre ẹvbo. So, mẹ ma di exist, I don't even know. The only place mẹ wa ever exist, ọ Europe na ni mẹ wa ye na. Ohe bagua o, that's it. Bagua. Ọ, because I do, mẹ ma dream money wetin mẹ dey do, I realize. Ọ, I gha rrie West ya tota, ọ ma rẹ ne ma wẹ ọre owo okhuo ne ukpo geva. Okhuo, okpia gualọ emwi ne ọ gbe igho, ọ ya yi ghẹ di moto ne ọ gie ẹrinmwi. Ma giri kẹkẹ, ọ gha i dọ ẹre, ọ rre oko orhiọn na sa ẹbọ, ke odọ de fua, ke odọ a wi ofua. Iran rhie ọkpa ẹjẹ iran, iran gha silo, a silo. A do a miẹn, if the one wey dey house no wan gree, make e go. Ekhara nọ ni ya gu but next time, gele wa la life, Ebagua, ọ ye vbe Ugu Ekpakpo nọ, normal street. Irẹn wa deghẹ yeye ma nẹ. Ẹ wo ye mwẹ. Ọ ma understand. Eba gua na te ka yi igho ghe, ọ khian na i khian ọghọ ẹ. Ọni ẹ ma tie, enogie na te ka yi igho ghe, ọ khian ni biẹ ka ghi filu gbegbe. Ni filu gbegbe. Ẹ, ọ ma make sense, eba gua. Ẹghẹ ne ima na na eba gua, ẹghẹ ne akobẹ na ya si wan. Ọ ghi kpẹ zọ ye iran vbe akobẹ gbe. Ọ na ka yọ Ọ na ka zagha akobẹ vbe obọ ẹdẹ iran vbe akobẹ. De te ọ ma vbe zagha iran vbe pa, ọ ma vbe zagha iran vbe akobẹ vbe ẹghẹ nii, ẹghẹ ne iran vbe akobẹ na wa mu yo mu rre akobẹ kpe ne ọ khian owa nii. Aghua. Aghua. Aghua, emwa ya ne Wẹ miẹn na akobẹ kpẹ, kpẹ. Wẹ miẹn na akobẹ kpẹ Sandra wan. Emwa ya Akobẹ, akobẹ mọ wa gho dukhun na. Emwa ya ne ọ bu ima ni dee, ọ na ji iran ya khian oghian. Khian oghian. Avbe iran nọ gbe iran da ẹre yi vbe iyeke, ọ na ji iran ya khian si ọre. Okhuo ne ọ rre owa ọdọ. Eo, Osanobua la, ya dia agban rria vbe, de ima na biẹ ọmọ okpia vbe arria na. Ọmọ okpia 14 khian nọ, ọmọ ikhuo eva kan khian rre ugbọ ọmọ 16 khian nọ. Our Rosemary Kature, Ọmọ okpia 16, 14, ugbẹ 16 khian biẹ, ugbẹ 16. Ọ gha yi viẹn nẹ viẹn nẹ. Nọ hia ye biẹ football team na. Mẹ nọ ghi ye mwẹ because usọ ọmọ okpia sẹ mwẹ gbe vbe arria na. Erha mwẹ, iye mwẹ. My lovely sister wa lọ ẹ, from Upper. Mẹ a wa dia gbẹdẹ ne wa na ye otọ. Ọmọ 16 khian, igba ne khian. Thank you for the gift, eh. Number 1 to number 13, ikpikpia nọ. Okhuo vbe deba evba. Ẹ la, don't go there. Mama, ọ wẹ ba gua fi owa, ẹ ma ta na, wẹ vbe wa, Mama Rose. Ọ khian owa. Ọ khian owa ya wẹ politics. Okay, rent ye ghi ye na. E social media mu erha nian, iran ya ta evba. Eya. I vbe miẹn eva, woman kpa wa ta, a miẹn fe na gba ladian vbe aro mwẹ. Vbene owa i lọghọ sẹ na na bọ na. Ọ vbe bọ vbe, ọ vbe bọ vbe. Iye mwẹ, Ọmwa na yi igho ne ọ ma piọ ya bọ owa, erriọ ye. Esther mwẹ wa vbe do tọ vbe. Osanobua. Igho ne ọ ma huan, a na ya bọ owa, erriọ vbe khian. Iye mwẹ ne ọ rre ẹrinmwi o. Iye, ohọn ọvbokhan ne ọ diọn ni ọ wa to mwẹ vbọ. Ah. Ogie wa kpọ nian. God. Ọmwa ne ọ ka re landlord gha re tenant, ọ ghi lọghọ. I think ọvbokhan rẹn ye mwẹ, iran i park a rrie ọghe ọvbokhan, mansion ọghe ọvbokhan rẹn. Ọghe ne iran park rrie vbọ, ọghe ne kherhe. Ẹhẹn nọ. Ẹ ne ọ diọn lele a khian ne iran ya, nọ wa, ẹdẹ ọkpa wa vbe ọnii hiọrre. Eya, before irẹn ke agree wẹ ne a rhie ba irẹn, irẹn ma ka rẹn ghe ovbi ọbo ghẹ, ọ ru irẹn. Eja. Ọ khẹke ne irẹn ka rẹn ghe ovbi ọbo. Uwẹ mọ ni ugbẹn so, u na love ọmwa, ah? Wa love okpia, eh? A happiness is very, very important to you. U ho nọ happy. Anything ne u ghe ghe khian rhie joy nẹ, ọ ya ta ẹwẹ ọ na rhie joy ne uwẹ nọ wẹ, ọ gha ghe ovbi ẹre ya wẹ, ọ ma rẹn wẹ, u ko gie uwu irẹn mu ye owa. Ẹ o, mummy, mẹ ma understand. Ọna ne uwẹ na wa le erhuẹn ọmọ ikpia 15. I na wẹ emọ ikpia ma ru uwẹ emwi, emọ ikpia vbe ru uwẹ emwi, sokpan uwẹ ma vbe, uwẹ ma vbe gbe owẹ. Ẹ o, 14 ne ọmọ mi, ma wẹ 15, ọmọ 16 khian mwẹ vbe arria vbe. Ọmọ 16 ni, ọmọ ikhuo eva ẹkan gualọ vbọ. U ma, emwi ne ọ sunu da mẹ, the time ne imẹ na suẹn biẹ na le erhuẹn, I ya ru scan. I ya ru scan, I na le erhuẹn, Osanobua ye wo ni wa biẹlẹ emọ ikpikpia, I ma vbe need okhuo, okhuo, stress rre okhuo gbe, I na le erhuẹn vberriọ. Ẹre I ka biẹ, I ghi biẹ okpia, I wa ye scan, I na ghọghọ, I na wẹ a biẹ okpia. I wẹ egbe yo, I wa ye scan, iran wẹ okhuo nọ, I na sukun aro a yan ru. Avbe ma mose na wẹ a vbe a i do biẹ okhuo, okhuo susẹ gbe, I na wẹ I ma need ẹre. So, ọnii ọ wa ẹre, I na wẹ okhuo susẹ gbe, I na wẹ mẹ ma need ne ovbi, I ma gualọ, you know, because mẹ te gbe ọmwa rhunmwuda ovbi mẹ. I na wẹ nọ ni, I na wẹ I ma need ẹre. Ẹ i na do, ọmọ gha rre nẹ, a ma wẹ a gha gbe ẹre, I na vbe do biẹ. I na wẹ, de, I na, mẹ hiẹn biẹ, ivbi mẹ hia, ọ na do gha, irẹn ọkpa kẹkan gha okhuo ne imẹ gha mwẹ. I na do gha mwẹ ikpia eha, irẹn ọkpa kẹkan gha okhuo. The time ne emọ ghi ya wan de, wẹ dan dọghe do gha mwẹ character ughughan, a gha mwẹ character ọghẹ. Mẹ na i gha so wẹ, hey, Osanobua, if I have known, ka if da ye gi mẹ fi werriẹ, avbe ikpia na miẹn afian werriẹ khian okhuo. Mẹ na, u ma understand? Mẹ na i do a le erhunmwu. U ma get mwẹ na. I na wẹ, a gele tama ọmwa, iran gele, I na, ne okhuo ni, ne imẹ ga, ne imẹ ma te need ye, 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 ye ni. Ọ ghi ye. I swear. Ni ọ ghi emwi na ta wẹ, ọmwa ne ẹ ya ogbe ọmwa re, and ọmwa ne ọmwa giẹgiẹ ọmwa, ọmwa ne, in short, everything, a package nọ, I swear. Ubẹghe, ọnii na ya ro TB, ọ na do khian, package ije. Ẹ ye hin. Ẹvbo na ghi mẹ mummy, e reason mẹ na wa le erhunmwu ọmọ okpia na, iye mwẹ ma biẹ. Ebe a ni iye mwẹ wa vbe biẹ, ma vbe mwẹ ọnrẹn, ikhuikhuo ma mwẹ. Eje ọkpa ma na mwẹ ọkpa ẹkan. Eya. Ọkpa, a wa miẹn vbe family vberriọ, a wa miẹn. For that simple reason, imẹ wa ya ẹhi nian, ẹhi ni mẹ, mẹ ọ khian tobọ mwẹ a ghi mwẹ mwẹ. Igba fọ ẹ khian biẹ, igba fọ ni ọ na gha, igba ẹnẹ ọ gha re 16. Iviẹn ni iviẹn nẹ nọ. Osanobua, that means ẹyin wẹ a ke wẹ IVF ọghe uwẹ rre. Eyo, ọmọ ikpia, iran i wa hẹ yo ẹre vbe owa mwẹ, ma wa ye, ma wa, iran wa biẹ gate ne iran wẹ. Ẹjo, evba, ewọrriọ rre evba vbe so gie Alice nọ. Mummy Sonia, wẹ a wa wẹ sọrọ vba, wẹ a wa attention, wa wẹ sọrọ. Eo, ya, de sọrọ nẹ mi ke wẹ, ma understand. Eya, ọ ya fili flower nu evba, wẹ a rhie emwi iran tie ni attention ni iran. Ena wẹ wa wẹ sọrọ. Ọkpọ mọ sọ wẹ na wọ vbe. Ima nẹ vbiẹ rẹ. Ọkpọ sọ wẹ na wọ vbe. Ọmọ ikpia, I like iran. Iran deserve ẹ na rhie mẹ. Iran gie vbe comment section. Iran gie vbe comment section. Wa te rhie ne Star Rose la rhie ba mwẹ. Ma wa ta lọ vbe ma na, iran wẹ sọrọ vba. Wẹ se o. Do a na viẹ nene flower nẹ, e ma ha rre boss. In short, iya o. Ya arrest iran. What is this? No a ya tọ wu ẹwẹ na wẹ mẹ wẹ sọrọ. No a ya tọ wu ẹwẹ wẹ ti mẹ wẹ sọrọ ti. I like ọmọ ikpia. Mummy wẹ ye, mummy wẹ ye, ma wẹ sọrọ dẹ. Iran ma ghe sọrọ TikTok, mummy u. Ẹhẹn. Ẹhẹn, mama, wẹ, evbene gari ya si ma wẹ no dẹ. Kakabọ, iye guy ni, wẹ rere ma gba. Ẹhẹn, you know, people that do it, iran ya bọlọ emwi ne ọ bun, but why? I believe wẹ either na wẹ bo. Ọmwa ne ọ ma vbe ru ọmwa ne ọ vbe ya ta wẹ irẹn ma wẹ, a vbe gbe ọmwa yọ. Ma wẹ, that is it. Ẹ ti insult emwa ni wẹ. No, ma ha wa nọ. You know, the second one take try 1 week ago, we year, one ma easy, eh. Ọ na do a te emwi ne ọ miẹn vbọ, a da vbe ọmwa ma. The third one, we ma ha. Ẹghẹ ne ọ vbe ya mwẹ pass nọkhua, we, a de, ọ ghi sẹ owa mwẹ 6 years ọgbe, because you are my friend. Because mẹ na vbe lose, mẹ vbe yọ owa. Ọ ma pay anything. So then do, ọ ghi ma ma yẹn kpẹ gbe ni, but since ye ma miẹn iwinna. Ne irẹn lele e woman kpa ne ọ vbe ọse ima vbe emwa na na rẹn ọnrẹn o. Ne irẹn lele a khian. 1 week ne ọ ya wẹ sọrọ ti. Ọ regret ẹre, ẹdẹrẹ ọnii ghi vbe ye usẹ. Ọ wẹ iran so iran wa nẹ iran ni bun wẹ sọrọ, afa. Ọ wẹ iran do a nẹ wẹ, you no dey sell another market. You know, you no dey sell another market. You no dey sell another market. There's another market of it. Eshọrọti na do wẹ, iran wa another market. Because ẹghẹ ne igbiagia ya fo vbe ore, police khuli iran vbe Pescara. Because Pescara is a city ne ọ tọn. Wẹ na mwẹ biẹn, ọ ye tu mwẹ ba America. So iran na do a wẹ, iran na do a wẹ vbe ọ ghi shọrọ. Ọ sẹ ne ikhuo ne obọ na do vẹ la, ọ ghi kpia te ka nọ. Ne ibu na do a wẹ ọ ghi shọrọ. The week ọnii wa ghi gbọ na wẹ ye wẹ. You know, ẹhẹn, ọmwa ne ọ ka wa liga ekhin. Ẹ ti wẹ te emwa ne ibu mu iran mu beg a die, ne ọ mu ẹkẹ emwi rre rọ. A miẹn ọmwa eso ni beg na wa favour. Emwa eso wa rrọọ ne imẹ wa ye hẹn, 26 years wa ye na, shọrọ te wa ye wa mẹ be, e Pescara wa. A lot, 26 years. Hello. Emwa rrọọ ne ọ wẹ, a dan vbe họ o. Vbe Italy emwa ne u na mwẹ be choice emwi bun ne a ka o. Either shọrọ ti or okpo. Or wa wẹ deliver, that is a publicita, ne iran ya wẹ publicita, only 300 euro a month. Emwi bun ne ebe ka mu ne a ka, wọ khe do decide ne a ru vbe ya. E break ifo. Break ifo. Kọ ye. Wọ khe do decide. U na wa ka wẹ shọrọ ti, once u na wa miẹn ebe nẹ, ne ibu la iwọrre, because ne ibu ma like ẹvbo ne imẹ vbe ye. But iran ma mwẹ emwi ne iran ru, iran wẹ okay ne iran ya wo okpo, iran gha wẹ shọrọ ti ni. But once u na miẹn ebe na, bi u suẹn fabrica. Eni iwinna ashawo na vbe ye. Ne I wẹ, iran wẹ for 1 year, once iran wa miẹn ebe nẹ, iran na wa la fabrica. Because ẹmwẹ ẹvbo na, toto nọ de fi toto Italy. Wa pay igho owa, because ọna e Germany. Ọna e Germany nẹ. Ọ vbe ya rhie ne Germany. The government help. No, they don't help. You are on your own, or Italy. So all those jobs na na kha na ne ebe ye na. Wọ khian rhie ne uwa tobọ ru vbọ. Mẹ vbe ni vbe ru vbọ. For ma sẹ 1 year, 2 years na vbe do okay. After that, mẹ igho ni rhie ne madam. Ọ wẹ do make the contract for 20 years wẹ ne họ ẹmwẹ, ọni the problem. Insurance wẹ ni khin. You are wa blame egbe uẹ. So, ẹ gha nọ, emwa bu ni wẹ Charlotte, emwa wa rrọọ na, I wẹ khian till tomorrow, 30 years ọ wa gba nọ, ye rre Charlotte. Eri emwa vbe rhie rre ye, eni iran vbe ye na easy. Because ọ la iran sa gẹnẹ. Sorry to say o. Egbe ọvbokhan mwẹ. A wẹ te a rre ẹvbo na mwẹ document. U ya mu ebe wẹ etọn nọ mọ. U ke beggar. Ọ ma make sense. Yes o. Because iwinna ni Zabi obọ kpobọ ọkpa ọ gbe vbọ. I miẹn guy nọ, ne ọ gha winna iwinna ni, every day ọ ya complain ye ẹkun. Ẹkpo ne ọ mu ẹ, Osas. Eh? Ọ ye vbe ẹkpo na ne iran mu ye Nigeria. Every day, Izabọ ẹre, ọ na do aro vbe iran na. Because u ma na load, you no go sell. Yes o. Every day, ọ ya viọ ye okhuo ne ọ biẹ. A ya rre lẹ, a ya ye irọbu, wẹ iyeke. But a guy ni miẹn ebe, erriọ ya wi wọ. Because iwinna na proud. Mummy, ya zobọ nẹ, ya deba wọ kẹ 2 hours ni zobọ. Wa la rọ ye. Okay, wa la rọ, mama, you are blessed. Ni mu wẹ to abi. Okay. Ma understand. So, my maybe where na wetin I do. Because I mu ọkpa ni rhie igho na. Mẹ wọ rriọ rẹn. Wẹ a winna iwinna ne u ma na ye la ẹn vbe rre. Ọnii ọkpa mẹ ma ka obọ like wọ. U do a ta wẹ, erriọ ye okhuo ne ọ rhie, okhuo ne ọ rhie igbiagia vbe chest na. Ne ọ rhie ẹvbo ukhu. To get document. Gia rẹn ẹvbo ni, wẹ vbe ya winna. Contribute ẹvbo ni wẹ vbe ye ni. Wa khin beggar for life, ọ ma make sense. A disgrace nọ. Ya miẹn emwa eso vbene iran ya time iran, that is, I love those people because they are nice. Ẹhẹn. When you get documents, resign. Resign. Hey, era very. Big bro. Mama isẹ. Double star. Etu ẹ ye mwẹ ne I ye. Ọbokhian. Ọna egbele bọlọ sọnọ mi toto. Dọ mọ, ma wẹ life vbe na. Ẹ, u rre studio ya, ya si wọn nẹ, ya wẹ, the last one. Launch, ya. Ya, ya, launch wẹ gele dee. Ne isu ọkpa ba. Wa, wa support Epa MC, ọ khian wẹ launch vbe pray. Ọ wẹ launch vbe pray, wa dee, wa dee, wa dee. Ya, April dandan nọ khin vbe April pa. April 4. April 4. Vbe Spain. Vbe Spain. Ne ọ ma vbe miẹn obọ vbe,